utilizando solo su pico como herramienta. El pájaro carpintero talla con precisión quirúrgica cavidades dentro de troncos. El resultado no es una simple oquedad, sino una morada funcional con varios compartimentos. Uno para incubación, otro para almacenamiento y una entrada ajustada para impedir el acceso a depredadores. Este nido garantiza aislamiento térmico, seguridad y estabilidad. La elección del árbol, la profundidad de la excavación y la orientación de la entrada responden a una lógica funcional impecable.